Эдуард Новиков усрам кинета андойдутага Азия кинофестивалин үрдүк наградатынылла. Кинем анан мурдамат салгы андойдунителия фестивалларынан барыга. Эхи неделе түмүктерин таарар күнтен күн берини караат минатым Алексей Семенов үтөгүнен маңнай кылгастык сүрүнсонтан. Белоглустары Ирасунан Качерга 13 станция тутулара ирденер. Неделя сағалынынта республика салатата улыс бағалыттары кыттыла. Халы Руса компанияны кытта Белуэрюска тақсыбыт хорумнену бәребергі түмігін атақ тәпсін оларын жүлләсілер. Өріттер тоқ түмікке кәлбіттерін бүйінгі береге. Сөйхі сүтіте Илинәңәр улыстарға сыллата қатыланар. Бу уоруду әбетер қағайын сүйте көрбет ағар тақсарды. Даттаға бұйыл қазда сөйхі сүтен күн бүйінгі дейлі сүтіктерін көрдейлер. Туяқта қылы көңілі со бұл түртігенге қорумнену ағы 2 бүгіл атта. Бұйыл сыл сағаланы ғыттан. Бұл бары көріңгер 2 тенчаттан тақса кәхи бәлетенне. Нұросы мұғылы ұтын күнін сол татан нелене қайда қойдыру. Екатерина Мосова анал репортағы ғар. Сағат телевидениетін 2 тенча сүрбе сылғадері үз мультиплекска олы бәтер сипараға күллері сыллақ үлі салғы ұйтылар. Күн бүгін сағылы тыллақ канал сипараға көхердері аналаға байға қалыға. Тугуска аэропортугар киматын ингаребит. Бутула общественна стационалара итенна аэропорт ингар тутула тура Джокускайга кире артыга проект Каханолоққа кире. Бу онна датын сонунлары бүгінгі беребитігер сели цырда тэхпы. Айлғай гыр-гыргаран арда Сербайын әрі хостаушылар болбаққа Улахан Кораттара метулы лыреген екіптетегі Улахан Сабыдылақтары Республика Эльдархана бәйтен интервьютігер етінерен тұрар. Ол чәршетінен үрдікі солуған анат Айсе Николаев экологиясына 5 Улахан сыллағы яққа елі батады. Биген ардысты сиэрэ суох айылғаны киртитен, алжатан, сирбайын туханар аратуғынан толкуйда бакка, саңа проекторы киллериге, экономиканы сайынырыга маңнайгы уочарат, бэйбит олорор сирбитин, төрөбит түрін дойдубутын саңық тустақпыт, онна харыстықтақпыт, тулалы рейгебит чөл болар гөрелелехтақпыт, бучарчетінен экологияға сыхыннақ, ыяқ баттанна. Саңа яғы 90 ой маңнайгы күнігердері үйәретен ген республика салайшыта правительство негар сорудақ тұру бұта. Манысырға 2-тенші 19 сылтан 2-тенші хүрбе сылғадері бүлі өріс ұмнағанан тарғанан сытар ұлыстар олықта ақтырын дұру бияларын тұрғын бәрі-бәркелерге онна местетігер экология тұрға төхі олар ебіті науқа түттен чинчер туынан жағал үл бұта. Салғы Илдархан Айсен Николаев бұны деле салынта үйәе білуге кең ұрылақ ұлыс бағалықтары күттілақ экология тұла мұнняғытта. Василина Федотова, салғыр. Үйәбіліктегі ұныр астыр санцияға бәттен ұлылы бұтуыны қасты түхмәғанын растан кейі ергер сөптеғы нормаға дейліктер ептеділер. Сүз бейінні көптағы 2 сүнулыған екке ұсаппаға күхіне кәмге ұйен арғар дейер. Вчера производим забор воды с помощью насосов с реки Вилюй. Она попадает в емкости, которая стоит наружу. Обе по 300 кубов. После этого уже фильтруется угольных фильтров. Білігін ұлыс кенігер тәрілтелерге оны чағанай жоңы, егер оны қағайыстыға тұттаруыны тексерерге, барыта 15 темеркөлі сүйрер. Әрді оны үрақтыңылары біп болықтарына мұғыран білігін үгістері ұғыр астыр станциядан қатшын алар. Онтан мұғын әлеңе негетін қантанылығай. Онтан мұспұт ұлағына, мұстырдағына, мұстан анализ алан көрі өкпет. Ол анализе әппеттер болығына әбеттен ұлық бұл, онтан әппеттәбі болығына бұчығастығы бар көйлерден. Санатар болла қатыр жағайын 19 күн ер тақсы бұтса, қалты мүгер бүлеріс ұлханны кертей біде. Үйәе бүлігігер әбір дүгер түйет нехелек тұрар. Сағал тақсы бұт бастығы күндергер үйәе бүліңі танылылы бұт аналыз көрдір бүтінен ұл кертей ете норманы отыт түгіл көғар бұта. Онтан бүгінгі қарттығына қайдағай. Оны көстерімен бір өріс ұта бірден, допустим, концентрация кентен, эритемир, оның алтын өттінен дағаны, оны алюминия түнен үддік концентрацияда, оның бірден ергейін бір туға оқы. Сағал сұтылын жүлгер түйерерге 5 ұлыстан барда сүйірбағы сәмсіғалі әбіт нехелегі лоқты оқтырын ұрас ұнан қатшы ерге. Итен нәмандық бұғылан қатыламатын еннегер бүкінлерге өйәбілі ұлығығар ұлыған сүбемін неқ болла. Сақа Республикатын Илдархан Айсен Николая салаячылақ правительство бөлігі Алроза компания Туханақ министерстве салаячылара итенне бүлі бөлігі ұлыстырын бағалықтара сытыбы простары ұртыстылар. Республика бағалығы контроллер тұстақ тәрілділер түхі құрмын тақсыбытын аған суаттан чапчула бұттарын кәніне барытын суыт бұғарарын. Онтан құрмын толу яқтағы ұпқарчы бүлі рүсінінен сытар түйет ұлыс бюджет үгер түйе яқтағын ехетінлерді.
ущерб суматын бартын алросага сутнугу түгерехтере. Онто сут уже урахтыктах, бу беги түгө хөпкө ахтыбыт, түгөсү ахтыбыт ке. Онтон ол агылгы суманы жалроса бу мустака бегехтер. Эти хоромню барта местный бюджет дайкер, ата бу төт бүлү улугар, онна нирне улугар. Если мы являемся законопослушной компанией, если какой-то ущерб будет установлен, который нужно, наверное, очень внимательно оценивать, с учетом всех проб, которые были до размытия наших дамб, которые сейчас, фоновые пробы, то после всех этих мероприятий, подсчетов, ну, если какие-то решения будут приняты, соответственно, мы будем на это реагировать. Игер уугалката урутта билигин да сытытык турар баппурос. Онтон буса халтак сыта экологияга сыгыны атны түттен көрөргө. Игер уугу улахан болгом тоурарга төрүөт берди. Онун Айсен Сергеевич келер сылларга Уопсайынын республика бүтүнүүтө ыраас игер уунан качылыктагын этти. Онун сүрүнүнөн унур астыр станциялар итене сиранытан таксар уутуганылыктак. Маны сергени Хелене Доробейтин тургун көрөргө улахан комплексына үлө барыннадытын белетээте. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха Сире, Күнтен Күн. Маннадагадан таха бу неделяга үеһе мунатаг алмаз байдах сире үлелети үрүлөх тарыхныгар видеоконференцияны Кремльден дойду президент Владимир Путин кытыны ылбыта. Манна президент Брейга улокка киллериге бастыгы очарат айылгага кэхинете суох боларын контролурга. Төхөдө туханна экспертиза ытылыбытын үрдүнөн келин үлекамигер болгомтолуу болары иддеде. Но одно из важнейших направлений при реализации проектов подобного рода, это, конечно, сохранение природы. И необходимо, знаю, что, конечно, проведены экспертизы все, но, тем не менее, в процессе эксплуатации прошу обратить на это обстоятельство особое внимание. Маны серге үеһе мунатаг алмаз байдан сири үлелебитин тугулур терең Владимир Путин сирбайын тухага тахары алроса андойдуга алмаз промышленнын бир басын компанията боларын бигерге дегеден этте. Саңа промышленнын участок алроса уждачыны дагы кайны байыттар комбинатыдан 710 километр тейчи өлөн улугар бар. Бирок бүгүндөн бу сирбайыттан 2-4 сылга дери сылына 3 миллион тонна кая бородатын костоктора. Бюджеттен бу проектке 5 миллиард солковой тырылына онтон барыга 310 миллиард кереңе болуга. Ити харчыттан аңара Саха Сире республикатын бюджетигер кирияга. Поздравляю вас и желаю вам успехов. Уоррен Сюхенергини, Чугай Суаллах, Истер, Лустерга, Бидилен, Белетенер. Огонь Холобора, Сюхенергини, Кастика, Олебетер, Хотанга, Киренина, Ходога, Мечес, Лдерген, Нергер, Тюля, Улунахта, Джайбитен, Тунан, Сурабитен, Истебит. Был Джилбит, Биллехойтата, Анкета, Сюхенергини, Хотанга, Хойткиде, Гус Джон Сайлтан, Кюхенергер, Кастика, Уктенер, Туран, Хайстваларен, Агналлар. Комойогин ардыгар сүйүк өстүбекке табылыбыттара берт эрейденен да болар байдарын сороон булалар. Онтон сороктор билен турар сурага суак сүзелере ол чакчы олокко бар көстү. Из жылы органын сулууспатын статистикатын ылар буоллакка бүгүнкү күн тургунан республика территориятыгар бир сүйүнү тааттылуугар орбуттарын тугунан белетенер. Былырын 2018 сылга бирди сүйүү үэхэ бүлүүгө уанна меңе хаңаласка сүппүтө. 2016 сыллаакка бир жылыны булуңулуугар арыйбыттара. Улахан хоромун 2014 сыллаакка белетенбите нөмүгүн эхилегиттен сагалаан катаска дээри Уопсая сүрбө сүйүнү уорун өлөрбүттерин арыйбыттара. Итиэнне 2016 сыллаакка булуңулуугар же табатын кылгы буккуен сүрбө төбөнү суулар быттарын тукпуттара. Маннадагатан эттаха лөнөрү суңор сытар улуу солоктоктору сүйөлөрүн бул куйбат тууттан бары бир сүбөнөн ватсап бөлөктериненнер түргөндүк булар неманы тобул буттарын истебит. Оларын өрүү таксыбыт уоруу таксыбыт болгана өксүгөр бул баттар. Он уже төрүөттө сүтүктөөктөр туста органдарга таксыбакка бээлерин күчтеринен көрдөн күнү жылык оттаран түлө уулуңак суулун сүтөрөн кебиелер. Таатылуугар таксыбы болгонун коллегам Жанна Бурмистрова оңорбут материалтан билсеген. Федеральный трассаны кыябар 5 бүхүлекке сылая батчаларга сүйү сүтөр кылгата күрөйөн таксыр. Үгес курдук иккилех үстех эдер сүйү сүтөр. 2006 сылдан баганы каясы балак Николай Протопопов түрдөн 5 сүйүтүн мечиреңи ыпытыттан күн батчага дери үйө көстөлүк. Кунан огуга уонна 2 тыхага калланнан көп биттере сирден темир биттере биллибет. 3 жылы быга
и пить бит на калар холобра вещует там мин шутер балда и кюшка цинтен Икитинчи вон сылтан сүйютін ағын дәретен бағаны қайысты батаремет уйбанчы көре бұлырын иделен ектәр икі сүйютіттен ұтыс соттан тұрар. Қар үліктер тымны қамылыр дері олатырын күтті көрдіу ирдәе табыттыр да әме имчим. Бұйыл бастаған ұта сүрбе бес сүйелері итағыстанен олоқ ұқсы ғылжы бұттар. Күдәміт тұттан сүйбе кетін болу бұт. Илиттен ағы үйеремет хынтыра көп, итчетін саңатын істе тута сүйрен кәлер боллағына білеген мәлігер. Мария Прокопьевна көрің жүйіннәк тұяғастарын туғды бәлек субаққа ұғытан кәбіс петтеріттен қарастар, күн маныға дері көстілігеттен алы ғылжар санаға ұллар бұд. Ойын тұддым даңыны түннігі аттығар кәлебін көрі. Бар келен тұра арай деммін. Оттон Евдокия Фанасиева сүппі түсі өтін ая құнықтағыта ватсап нөңе болбуд. Евдокия жоңғы көмілігір бағалақ, мені болбатақ дебәкке, толаңғы ғылдер сүйелері қартысқағы түйерен ғытар айы саналақтарға мақтала улахан. Бұ бар, жол қағытын түрі тардымыт қартысқа дейін үйрүтін үллестер. Үйен кәккелеген бірінлер тұралылар, нәл бақырулығына қаттағы. Просто қағыты түстім, келеген әбім бардың құттатым болақ. Папа өтер әрейдім, жа просто болдым, көрдім. Ден келоғыз, көроғыз демін. Син уға түспіт қандаме атылан өлбіт сүйі көстіе біте болу, оның қайдық да ікі тақта қуаған кемел жетеген үтіктәқтер сонуй алар. Сүйі ден еәтілері қайыларды болынар. Кәтән ұспырақылырын жүді көрін, кемтен бұттыра, қайды жұттан бұттыра. Қағайыстыбалар сүйелерін Страховкалы тұйықтарын сүйінен ақсаңға ботутчы сығына тақсан келер. Аны өлбіт, сүппіт сүйі өлуге қаяңда бар болара ідденер. Жүгіреттер саңастыра Матриона Даниловына Савхоз сағына бастуқтар көрілерінен сүйі сүтіге тақсыбат болара дейін санатын үллестер. Бастуқ қаяңа бастаңа нада. Ол қаннан көйе қанады. Ол әппетті әкері болды қына, үшей бастуғы. Сүтіктәқтір бір үксін бәлерін күстерінен көрдіңдер. Полицияға үңсүй суық. Үмсі атын жон байығар дұрғайы, онтан қарчы тағары, сүйі сүтерін төруеті болан сылтан сыл күтші абаққа қатылана тұрар. Жанна Бұрмистраба, Василий Накентьев, Сақа Сире, Күнтен Күн. Білген күлгі соқты бұл кәнна бері біт, кесі ағар керек біт. Бегінден бірге болын. Сәтінеуі байынай, білген намны олақан бұлқа сылдар бұлчыттар алтынеуі сағалынығыттан тұяқтаға сылдан сағалабыттыра. Сылата сағасын айылға бұл инспектордарын көметінен берілебі территорияларға күйлі солынан ұшыттылар. Оны сылтымынан науқол әттір ақсанын көрін оларын, ұлы сағасын бұлтанын сөпті күйлі ақсанырынан аттаран берілер. Бұғатчы күйлі бұл турға квота берілден лицензия тарғатылар. Тоғыны сыларға күл ақсаны білі ағайы сылжы бұд. Екі түйінші 10 сылтан 16 сылға дере күл күхіңі солын ұшотта бұтырын түмігер тұяқта аққа әбілі бәледен мед. Холобыра бүйчән 9 түйінші кәріңе болағына 4 түйіншіға тейбіт, тұрттас 10 түйіншаттан сүрбағыз түйіншіға тей ақсаны ұла аппыд, олынығар күл табақсаны 6-15 түйіншінен атчағыд. Кулағай сәттеттен 13 түйінші болбуд, таяқ 6-10-тан ағуын 100 түйіншіға тейбіт. Онтон Чубукор тұтынан 6-10 түйінші болар. Бұл сайын науқа өлігеттері промышленна компаниялар көмелерінен өлін бұлыңғылығынан миграциялыр күл табақсанын 10 сыл кәнне бірді вертолетінен сылжан ақтылар. Білген беге Сибирдағы науқа академетін биология институтын директорын күтті. Кәпсет әбет. Иннокентий Михайлович, өйінден күлі ағы қанды күйгі ұлықты мұтай қас күн сәртті күт? Атабен әдеметі 10 сыл бол батаға өчет, бүтәгі 2-3 ағы сылға ақпыттары. Хәп оны ағаяқ час көппіттері. Табылардың шөйдік бұл батықтыра, елін анабар ұлғы көрген тұқтан барындан ұнтын-ұнтын экстраполяциялан енден соттан тағыр бұттыра, кезі тоғуанчы, түгінші күттіктен. Бұйыл ол тұққа, самай күнясқа көпіп бұт, етеннік методика тұндық, самай күняс беремеға табалар бұт, тұқ, ұра серге тақсалдар туындырға егінден, тұқтылдыр, тұл үрері егінден
бары мустахалдар. Ол бреме агарга. Эти методикатын тайга агарга индигидене бехет үйөрү табал үйөрүнө хендер баллады. Үйөрү булагын картыка төрөн барын антан же аан барган. Тану обсессивность сүйбет сүйбет ага көттү бит. Эки тынча он агысылга Лена Леневская популяция бит, а он тынча а он үс, а он төт тынча денте белект. Эскөтүн уонсулаата тоонтунча буллаана сотурутаата улус агаябыттен алларынын шутаанга баарбыттара билгин отчогуна табак сааны чөлүгөр түстөдү. Да, бехет ок дебит эти 2-тынча агыс сылга даже 2-тынча 1 сылга акбыттара онтон ол инине ме акта ол тугун аксанын тута хеддертен. Бехек илбыттен. Потому что тохкини научная программа келдер бит хайда кадыстырга хайырга хайда промысел она квота берерге ден. Например, сылая он ага саретынча, он там ылдар эте, кенттен. Он бихи булчутар бит, эти котугу коренные малочисленные ден, он тутуга ден ден ден. Бартын тохты ылдар ден, или бихи эти популяция вот бы харыстамат халдар дэвит ден. Табак саанын чолкай ахтыгыт, бастыгыттан тосыла сорптахманлык терэхэн итылына. Антон билеген бихе не только обсаяк саанын ылыбыт, бихе көрөбит төхө тыгыт бары, төхө атыр бары, төхө тоқтары барлары ден, тугуттары ден. Антон состоянитын эме көрөн рекомендация берер болар. Билеген бихе көрөбит, этичи аксаан халла, но атырдар аябыттыр. Хөп, элеген билеген бихе рекомендация бит тоқ ден. Атыры тоқтату ханаанды ден бұл турга. Энекенди Михайловичка мақтанабын бихеге итилар бұтыгар хоридабыккар. Республикага атыр бұт лөкей кыллах горнай луға бир лохан сестердах таяқ кутиян олоқсер төрі рухур луғынан билдер. Бұйылғы бұл сезонуғар қайда жағамыттарын төхел итсенде берілі бітін. Рейді олоқтан ұтын олоқтан ауыр тұрарын бігегей корреспондент бұт Михаил Мардоской. Мы заявление бастан толырған. На акка құрыған, паспорын емеден. Оқот білет, инінден, хэ, мәне ұбанды бұл. Олар көрті әйбей қатшылақ. Мана хурек ларгын бе хуря. Мана бу туга. Бас тугу тулан тулан. Гос кошин ба, алта мен бехенна. Билиги сокон кататар. Кас бирди булт көрүңөр. Бул күчүлата анал көңүлүндөлөр. Улушка 97-тан сүрүн булка таякка, табага, бул бабулдукта. Бу маннык жалт таксара. Таяк аксаны бириге бир сүдү күч болду ген. Улуктук специалисттер белетилдер. Таби быйыл жылга таяк Таяк аксаанын агыга зуму ыпыпыт, ата хылай ыйтылдар. Мына окот бузуп өтөлдөр бир эме ыйталдар. Бияка колу хүббе бир окот кайыштыбы бар, горнулугу бар. Олор бары хас тук февралийден март ай бүтөрдүлү зуму ыйталдар. Ол аксаанын төмөгүнөн быйылкы жылга биякахын таяк албай курдук. Улуска быйыл таяк лицензиясын кубатат албайты. Ол курдук офсай булттуу сирге ден анан. Сүйс отутчыка таякка көңүл берилинде. Мана таханан отутчугу көңүл табага, туттаска, 10-15 лицензия эхэгэ. Будыр дүнэн, бұд бұрауылатын кэхийлер, син би такса туралары белетенер. Контрольный рейдовый мероприятия гэта бұд. Бұйыл монағыз рейдден орды бұд. Бұйыл гэдилгэ, онна бияныс протокол бар. Икки улуғны дилы бар, капытны дилы тэгэр. Үксін офсай хэвге таққар, жанхы дэхэвге. Жон элбекте хеджерге. А так тоқолла тихирдек тунларга мене тақбат оғыл бейлері мен қарабылдылдар, иддерін, көрілдер. Бей тол техника бұтта тоқ эпитэвет мене ұрақ барырға. Анығы яға техниканы бұл тағын ға өдейіндері, бұты өтүйді де дек көріп. Маска түрге таяққа, үксін таяқ, әй тұғына хеджерлер, техниканы хеджерлер. А так бей ұлыс етіні білі қаямыд. Токто торбут, срок бутын кетчапыпыт до 1 декабря. Он бы был, если бы дел бы койтан техника хаджибат болан, ин бул пут карстанар було дяхан. Уран бултан, урут да бара, белгин да бар су. Ол эрэрэ, келинги сылларга жон су бастаг болан, эрэрэ кихини вердер. Эт итынан хаджаны кайи хаты бут, итынан бултаны. Бле, традиционный бут болады, урут-урут-урка тақаларга. Төттөрү эди биле көлгөтөр эргинип. Ол энте суруупудун кетчататы бутсалай. Унун бейини түктөн театрдын улустары ме кетчаттылар агай. Тамия да тохла курдук, бир көнгөтүмнүгө элбек болду.
Туяхтакын гауанна кыгынгы кэнгэ ханнык бул көрінгнэрэ көңілэнэрэн уна датын уларийлары тоғылаға бул кайстывытын уна Ураты Қарстанны Сильдер департамент салаятчы Джулстан Диаконовы кытта капсетабит. Джулстан Михайлович, аттыны өтегіннен? Өтегіннен. Бұл осынын үгіз ұлыстарға туяхтакылды, өді чөпчетті қаттаяққа бұлдур болчоқтырын. Институт биологии, экспертиза барар, Таяха кого-то был устранен, а были не того, что устранен, кого был антурадол. Вот устранен бартер были кхнгы маршрутный учет, тем не менее бартер кого-то были лимит аганы волар, огурдук эти барта научные тютен барта хаянар был лади. Соттанар методиканнан агаллар, он эти минис Мин природа России он утверждается генерал типа вот аллер барта. Окурду халубур офсех сантан юстен бес кердли изъятие он гулун се была то была юстен бес брыгнедли день офсех сантан. Билден турор булт кемигер булун булт болжанас пинген хеми ирейде тирие болхтахат ирейде усан узлан редде. Ирейдлерон там бие сулстаты видабут. Он курду голох тохтова крохалу, мастан саски кустахала, туяхтах птир бы блинде кустягари давай мне приятель дар бразроллар. Он курду министерстве дюнен приказ тахсар, тох пару район инспекции дар бары рейдали бараллар. Курду любит рейдане блин орат роллар, то это убис булчут блин уже бары бултухиджаллар. Билерге курду бултурга тох надо, анал разрешение надо, кемуль надо. Он находит билет, хагар документом бар булакта, окурдук эти барте иденер, ане тахана, ону таханам баллана бул бравлатын көрөбүт, то есть бул ана бабулар баллар ходу масанда хандер бул турка мүлэммет, масанда хир расчохлённый хала хандер булакна, патуланнах баллана уата уже масанда хандер бул тахан баллар ока мүлэммет. Мусаку онылар да булакай дебилер да булакат тугулар илак кинде. А бу бил улахан улар илар кидилер, окурдук эти умню игер анал методика бар эти ущербана бар. Корумнену эти бултан тугуна холур өлүр дахна бултан дахна эти тэхэ ущербан ол бутун бихи ол таксандан ал. Сеп ол таксага буллагана улари кидде окурдук барта икки тюл улатты. Холур билин таяхпут таксата булда холур. Икки хистюрдан булла. Туга ущербата эти атыр таях кене, онтом ла тэхэ таях кене булла тюшюс тэхэнча булла. Онто урата харыстана хэлгэ бултан тювэстэхтэрна холур, хоконны хол бултан сю 506 тэхэнча булла. Туртаска болла, сүйсүрбет ихинче болла. Тухкине, эми эти законного бултан атыр туртагалар да сүйсүрбет ихинче тилөхүн аны болду. Чоң эти страптыр улар менден ден. Страп пата тухкине, хорумню айылга оңлу хорумню. Ону таганын эше штраф бар болар. Штраф болла головны хлуру головны деланнан трилип болганы, дела трилип болганы уже блитух суд приговорынан холбур.
үштен бес ылгадлы хайлын сөп, оны тағанан 500-тің жаттан 1 миллион гадлы штрафы мет өлін сөп. Оны тағанан еді. Ити болла, әме тұққа хаңа кетді. Бұл бәсі егер өте ұғылыны кодысы олар елер кет біттірі, ол күрдің ұғылыны кодысқа құрыпны үшер, и особо құрыпны үшерптен понятиялар кетілер, өтті білдер. Құрыпны үшерптен болғаны, төрдің түгіншеттен үйе болды дағаны ұжа құрыпны үшерптен болар, онтан болы особо құрыпны үшерптен болар, сүйбе түгіншеттен үйе болғаны. Оны квалификацияды біл ұғылыны делегені бастығы кешіғанын оларен берер. Эпит не мила там бире. Жустам Михайлович, ты бьешь как лянул детал кармахтановин. Эги кунтен кун бире не карат, содрага минен бире витин салгах пит. Сәтінде түрдіскінігер Россия үрдінен нұруат самығылы ғудың күнін бәлейті бейді. Бұл бәлей күн Россия ғоздарсыздығы саңа түріттен меттегі туана специалистер төптіріттен историяны күтті үксі себәстіған бәлейтілер. Құрыт бұ кәмгі ұлу өкті Абрахиның өрілі бұғыға майғыға тәрер әтілер 12-5 сылтанла нұруат самығылы ғудың күнін бәлейті бейді. Бүкінді историятігер солтатын, онын сомағылы ғу қолы бұрдарын туынан история кәрәетін білігінәрек, инніне бұ сайын строт онын пепеләев сыжанлара сағыл сұйыға тақсан елі тұтыс бұттарын туынан Владимир Пестер бүкітті кәпсәті бітін бұғатардан тағара бұд. Гірданскі әрі болан аспыта қайыға тоғын бесіл асты. Ити хери бу бияка хака жанугар эмил ханок сулате иккетүттен элиситута кубута ол курдук халуран ардас минда жомуттан иеметүттен икки кихи агаметүттен үч кихи ити ата барта бу градански хериге биес кихи бии минай мактар бун кариталар соккунан аспыта ону то инник кас билингим бу бар хака кихитин бартан тарибута бардын бар батан сен бир Икериси во сери во та харитлавта. Оно тоа во пепелеп онна строт кагол хамандер строт седианнара келеннер илиту туган. Онна елеспитерен туганан сахол сегати девил доска халлар биттера биллентерен хеде алган солтала. Ола тоа вола на бири во градски хери бите туган веселна хатрус висело вола на во Ана хадири эстеспекке, ханга олугу тутан уруккуну актывакка, урукку олугпут сыйхаларын алкахан тахарбакка, ханга олугу тутуакка инген искоханна. Бу амма бу анаспыт сомолур, бу сомолур бели түген курдук, бияха история бетерин түгеннер баалар дэсэ. Документтар көрдөрлөрүнөн дигинен бири эбүгөлөр бит ите хайыга ол сылларга белдетер тупса хатабыттар. Ол күрдің қолыбыр әте тоңыстар өрі тұруыларын күттігілі ақтара. Үғымын 9 күнігер, 1905 сұлылы аққа құлғатшы бөлін тағығар тұпсу әргетін бәлдетір тұру бұттар. Ол ұнына күхілілер әттілерден әте строцы диспут. Антон бұд тоңыстар тоқтан штабтың нәкелі Михаил Артемия басы айқа әді бұттар. Дәтінінің кенілер үлі тұтуған бұ әйдемін әқтің өрі тұруыны тоқтаталылар. Ол бәлетін болғаны әте солқатшыға сәрге тұраралылар. Антойдыры үрді үргедері тұран баран кәлін әте 6-10 сылларға хұлдан қалбыт. Оны бұл ұлық бұйыл ғатыру тағыты, бұл Алтынегі үл түмен депутата Димитрий Педесесіне ұмап, оның ұлғатшы ұлықты ақтыра бары көмілінлер, ол сәргені екістен, сөлігірт ғаңаттан әмет тұрар Түнші 1995 сыллаққа бұл бігігі сақан интеллигенциятын түмсүйті Никольскайға нам әрігер, әті әрі болбы сірігер әмі тұсту таға ден тұру бұл пұт. Ол тас пұт атты білінді тұрар. Дегінен іс қоғана болуына бұл күхілларға да бол баққа, ол Никольскайға көміске әбет білі өрінлерге да бол баққа бұл іс қоғана тұпсу әргеті. Аны бұл маңдық сақан ұруыта үккені қайытан Бәбәтін ұтары тұрарар ұқсығу сәрі болбатын ден. Оның үйсқоғанна тұрарылығыда.
салгы сомоглоху күн солтатын қахан төріттеметін историяны күтті үйнер көлінен істетімнен Екатерина Мосова оңырбыт материалтан білсеген. Россия аспетологын сиилий сэргир түмел бүгінгі қалжыттара Джекускайдағы классический гимназия бес кылағын өрнечілері. Үгі соға история уарғайгар аан бастан үктенен харақтыра чоғылуяр. Сандара Керекина әме беркеден интерегерген истебітін өйгер қатан ер. Өссе тейт үйен электронный материаллары арайталан ағар. Биги стороны бәхіс кластан өрдебін. Мен история хамы интерегергер кенем древне греческая жаннару хайда халар буттарын. Сандара андойду бұралыйы ұстубут керчик кемнерін сергейліктен кейі өрер. Итерері туақ барыта түрөбіт дойдуттан сағылар. Онтон кен Россия историята дерің селестеяқ мұтуқтақ ұмнолубат бәлейді көннеяқ. Тыгынчы 1939 сыл Всеволод Пудовкин уана Михаил Доллер саңа усырын кинені устан, кен экранға тахараллар. Манна тыгынчы 612 сыллақы болбуд, дойдолығыр сүнкен суалталақ история жақшытам арыллар. Олы бетер Норуот Бирнигыл сомоға болан, дойдуны сабардабыд поляк интервендарын үлтісіннен көгілі тұрулағаллар. Өстеуан сандарар Джон Норуот өрі тұруды жақтан түреттемедей. Түгінші 500-ауын түет сыллаққа Россияға еме жаама білі бәт бұтурдақ кем бүрігүйір. Бұл асқа поляқтар келелер. Джон Норуот қоргүйер, өлір сүйтер. Джаманыға Димитрий Пожарский оны Кузьма Минин салайын дойду тебер сүреға басқылыныр. Онтон Норуоты сердебіт қорсын жын. Туақ түрікте ауыздағы, әтергі дылы кімтен кейінне қантан қаннағы әтілер. Кузьма менен бастан бейті әті атылыр кейбіт, орты араңаттан түріктек, онтан ол Нижний Новгород старыстата болбыт. Отчетағу негелене бұйбардыр доғыныға. Онтан Битрий Пожарский, Стародубский кенес родыттан, аға ұғыттан түріктек бейті ме доғыныған кенес. Все русские люди, которые будут... Иван Грозный сағаттан пешалька ден өтір сөп-сөбіргел амыны бар болды, нұча арметі гар. Ол оны білен тұр тұтты бұттыр, онынтын бұл күлдік таңы бігі дөйді бұтын бейбіт бұйхава тақпытына. Өсті өқтір бігі сірбітер тағы бұл ағылы хектір ден главный патриот жондыр боланынар. Кузьма Минин, Дмитрий Пожарский көгілі әхіндерінен әтекі еусетігілер. Побили маляха не оружием одним, а общим добрым согласием. Побили, а коли сунутся, и далее будем бить! Күрджет бұралер бұдан жылардан өй сананы күйі түмі кескелі ағыры түстіңір. Онанда болу өссе түгінші 604-дің тосынлаққа сәтіні түйет күні бұрағынек бұғыдынан аң бастан білетінер. Олыр әрі себеске кемге ұмнылан баран, екі түгінші түйет сылтан сөргітілін сомағылығы күнінен білдерінлер. Бұ аразы тағылдақ, араз күрілі ұрыс қалықтан, үхіттан, тұғылықтан, қайдығаныттан көміскәбет күм болар деқа бүкін. Білген республикаға сүйіз бейінтін тақса арас омып иллиақтик олырыр. Бұ сомағылығы күнігер анаан сағы сірігер арас тірәйіндер, бәседе көрсігі класс жастыра болалылар. Ол барыта дойды сайдығытын келер кескелін түстіңір. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, күнтен күн. Басты екіс мультиплекс олыққа керен әлейіне олақаның арасы параға көйін олыр. Онманыға хилгеттен сүйіз түнчеттен тақса көрін әлейіне ләқпуынларға федеральны каналар борыстой антенаға көстібет болар, тұрыптанылар. Бұ әтен ағарбыдым күрдік дойдуға цифровой телевизиня кейдетін күтті үксі себесті. Сейлі Евгений Тойтонов, сүржетігер. Қасы мәсілдерің ордан келбет аналығывай бері историята ұғысалдан кейінігер бұрғанға, түгінші 969 сылаққа телевизионны станция тәрілден үлелеғіттен сағалынар. Сәтті 14-дүз қарғар үктенмет мүрін әхілеген ұлықтауға Роман Бережнев, ити үйттәқчейін сып-сырия-сып-сырия, үс каналы көрдерер телевизерін інігер оларын күнеде дойду сонының кетен көрір. Сүлбәтті
морамут, он на антенна моран. Я вол антенна на хатир сатава кихел бях, мастер дьям бар боларете. Он на мастер датан. Моттора ретвит келим бейм хатир боламын, бейм мастер боланеми. Галларга. Моттор. Боттор. Билинги кемге барустуй антеннанан көстер үз каналы территориалына сибәс узела сүрбеккіне хелеккет арғатар. Сайды тәтиминен эхилге сылға бұны хелектерге аналогвай бери тоқтатулан цифровой телевидение толыру қолбан ұқтақ. Если раньше принимали, особенно в отдаленных населенных пунктах, 1-2-3 программы, да, то сейчас население может принимать 10 телевизионных программ уже в настоящий момент, а с началом 2019 года будет принимать 20 телевизионных программ. Первый пакет, первый мультиплекс, он сформирован таким образом, что это больше, будем говорить, информационный пакет, да, то есть там находятся у нас и общественные телевидения России, и общероссийские каналы, телеканал «Россия-1», плюс есть вставки региональных программ, это программы ГТРК, САХА, в программе «Россия-1» и «Россия-24». Второй мультиплекс, он больше развлекательный. То есть такие программы, как СТС, допустим, там «Звезда», «Пятница» и так далее и тому подобное. Нелене цифровой телевидение Гохобан Ронтугар Сахасиргар и Китынча Тоғысылтан и Кюхюс Сюрбебир объекты толлыбуд. Балар 317-тен нелене лях пуну қабан үләлейлдер. Ола бәдер республика неленетін 95 бірхынын. Көддірер основная программа, итивдаға киддағына үнбікары қалыр. Үнбіка телевидениеті, онна радиеті. Улуспутуар радио, он тоғыз нехелекка бар, телевидение сүйбекки нехелекка бар. Аналогвай башқа хуақ құлықтағы, табиғын бұқағы долсен бір туаққа хуаң бұқытынан өлейіқтәқ, сыпырвагға кейтбәкі тұра мультиплекске, олен сен бір параллен өлейіқтәқ, он өлейі біт, онна радио біт қалыр, ұн бұқа радиота. Сыпырвай қолдың олбен өде аналогвай толыр өлейіқтәқ, қас бейді кейі сыпырвай көрер бұл өтілі ден. Аны қаз бейді кейі бұл цифровой телевидение қақы хөрігер, анығы телевизордар сұрықтыра сөпті бәлдер. Онан ағам састақ Роман Бережнев бұл телевизоргер анал приставқа тұластағын әрі бейді бұл цифровой каналлары көрір күліқтанар. Әргі телевизордақ болақытынан ұлғаны көрі құтын мағарап болақытын халғынан көрі құтын мағарап болақтырына арабатыны тұқуқыняға дұқанына үлен сөп болаңандас ұлғаны көрір тұқығарап. Оғынан бұл таңа телевизордар балылар, олы бұл үкі хүйпыраны оннан алығы тәңінен көрдірілдір. Ол ұндығыл бұл жондан білден тұрар әмей көріқтерін сөп. Ол үйлбі қаналы күтті, ұндыға саға, әбетір Якутия 24. Онтон хорох каналы көтеттіпі тізе приставқа лықтарынна да, өтчоны білден тұрар антеннатын ұндығаны көрір тұғығар антеннатын төттірет ары уларытығынна да. Ол білден тұрар жоңға хочо табығаға соқ, ол енеті бап бұрығы білеген федеральны тұғымға тұрасы қаджабыд. Айсен Сергеевич Сошыға ұрналы сырғы түкөз сөргір әйметен тұрар бігеге, қайдақтаңы бұ ерегенәліне қаналылары үхіс мультиплекске дұу, сыпараға дұу келдері тұғынан толқұйды оқпытынна да, онына хүлбі ғылық әтеспекке, хүлбі ғылға әте үхіс мультиплекс тұғынан бұпроз бағарлықтақ, әддеттен оның ұруққа ден. Ол ең бейі білден тұрын білген кәте еқпытынна да, әте бұпроз бағарлығар ұнвыға саққа білден тұрар сыпараға келері, бейге сығылбұ Онтон бұл цифровой телевидениянның қабылбатақ негеленіне 5 бірғынығыр. Босқа қаналары спутниковай тірекен өңі көрдір өқтірі. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Сақат Левинетті күнтен күн жүкуіскай ұсалдан. Салғы сотыры көмінен Валерий Керемиясов атын үйететтер жүкуіскай қорыққа болы тұрар көңіл түстуға турниртен бұға қолбану бар болуға бегінден бірге болым. Бұл сұтырдағаты республика бұд кейін көрәтігір дойды бокса чемпионаты болан аспыта. Білігін үгі спортивный объекті нұруттар кәділеріна стандарқа ұңғылар боланыр. Оны сәрге тәрәхінің көйе қотонлар аңдыды тамына спортивный турнидар ұйтылар болылар. Ол күрдік сұтыры көмінен сетінне Хүйлбекке көнігір мастер әсіліңі аңдыды чемпионаты ұйтылдыға. Бұ көрін чақты үгіз бейрәбілі ұлла, оның себәсі маңдық тамына көрәққа көбілуді. Бүгін бұтығынан бол баққа жүкізге қораққа күйі бионсылы спорды барығығар ұтылла тұрар көңіл түстуға турниртен бейгі спортивна сұранылыз бұд. Нүргияны Горова бұға себәске қол бағыр. Нүргияны дұраба народ сомалы ұтың күнін көрсе, итенне білден тұрар Россия спордың оныс физическа культура өтелі үліғеті саға сәрін өтелі тренері Валерий Керемиясов цырдық әрегер ұтылла тұрар турнир қайдақ баран ері.
Федерация физической культуры на спордун тренера Валерий Петрович Кремясов Сердекерегер Ан Магнегетен Джакуской корат Хагас Тюнгтустуга Хагас чемпионата была турар на том одного икки кабюринен сюз сюрбеттен тахса бегос бүгүн күнгө кайкелен тустасылдар. Манатон бегер республика бут лидердерем Ариан Чутрин Нюргун Александров Жолус Булатов Герман Устинов онтон даганы атын билдер бастар баллар на том бу билген мин атвар үс немердеах ого спортивный осколатын директора Федот Архипович Соловьев Келентура Рунатан Джабукурахтехини Валерий Петрович Атнан Итаргатохангатан Никапсети Барбадай Бахал Стабатухнан. Валерий Петрович Бихеге Ортабатутан Суахбабута Иккенар Хылболла Итикен Астутагар Кенеатан Юйтетиге Химбалайда Тетимня Хулеварда Укурдык Бу Джокусой Курат Юхизнимерда Спортивна Школа Тер Коллектив Бахаритынан Кенеатан Ерлен Тураш Улуса бар, Сергалях шасетін 6 километр. Оны бұл күріқтегіне кенеатынан үйтігіға бұл бұйылғаттан бастығы кенеатынан күріқтегі болды. Бұл үйкісі күріқтегі ұлған традициялық. Кәнікі ғылдарға кене үрді ұлған тренерскай үлетігер үйкісі күріқт федерациятын сүймердіме қамандатын сүрін тренерінен үлінді жібіті. Это бе югуска кора хаманата республика инике какая-то хитер сюрин клатен киллер центр. Оно бара билерге курду кинетан биде билиген дааны андай дуга билер туста хаджар Европа билгы бил гочаратта хамия түрдис металин албут Владислав Андреева эрчи биде бы как кинике халарга онан кине атын уйдетерге онна бары коллектив, он одноклассник, тра, бигюра, митра, ютин спорка навыки это он, ютинник барантураж. Он был на кине хирдях так тустубута, он на хирдях лохан тренер это, он на эти барта хепта джахан идиан, эти блин белитивит, бегун олимпийский чемпион, папа Алас Пиниги, не мебе это, белит это. Оно на тон, бо куратега, бо индикерлер бит. Бара карета туста хаджалар. Оно ха ита вопутах тустук. Ариан тютрин кинери беревекли хаджар итинник бары бо республикага. Куратеги улухан жанга гаяк. Оли хим бо курата тютен биреме хурдах. Республика туху тустутун сайдитигар. Эдердер юхадах галаргар бир сүрүн куратеги биполар. Курахтеги сунай тулдар дуунатын биремете кеме хандык болой. Бу курахтеги дигинен традицияда логлуган. Онтон ите хистеме хевеске булас ыгылыты сагана кратык токту хыжбыта. Бу кемге федерацияны Леонид Николаевич Владимиров халайрете кине манды чөлүгөр тер бите. Кине пытынганна курахтеги бу куаратка берилди бите. Билим болгана город управления это Терьянитер. Он надел букамигер примерно по Сетиниге. Агаланы тигар, алтыни бюджете был сылына айтылдар. Улихин букамига это Агас чемпионатка барыкаленнер студеннар. Он начурап сеттен күсте хаманда бидилян ажаннар. Бу билин билети көрдөхө тустутун токтотон баран темелин эме туста хаджар нам тренера урут. Республика бекке туста хаджибут. Анды дута спорт класстах мастера Кузьма сип-сеп келен билим бетті харылақты бастығыз клаққатына орды. Онан же өссе де тұстықтыры көстіуға. Эпонатын хиус колағат бұл Валерий Петрович атын сүгірі сколағат сүрбәт сылын белететін ұнтын бұл фиргалық ағайық береме қалын ұнтын бұл халысты қылғыстық тұққанды күлілі ақыды. Мен сүрбі қылбытын бұл түгірі қылбытын белететі біт. Мен бәді дәлағын ақтық барды. Оны сүрін көрдірігіне өттен Валерий Петрович үйтілді әшеті ақтан ағарбыт Владислав Витальевич Андреев бұт көрдірін тұрар, көрдірі дәхіджер. Оны тағынан бігі бәветірі үлі бітін атақ бұтынан тұтан 15 ұлаққа. Үйті Валерий Петрович, кем Прокопий Семенович, Нигита Николаевич көмелерінің. Аңдайды чемпионын, оны пүрзерін 15 ұлаққа
Итен тұрыбыт Россия сборной геркелерін, оны тағынан Европа өспірдері. Ите хама чепчал көрдері бітеті. Оны тағынан үліс көрдерілер біт, оттан бағылар ол барыда хұрулдан ите кәпсәніне. Онтан күратыға ақытаққа Россияттың тоғы нағыс мәтәлі ағалар хетесті біт, үлбі халыстыты. Дальне Восток федеральны оқырғыттен 119 мәтәл, аға әріттен 109 мәтәл. Онтан Азия оғыларын күрақты хелеректер 15 мәтәлі ақпыт. Ите балатшы үлдік көрдері жаңыңын. Ите білетен ағардақ бұдына бұл Минесетігі білетін ұрытта бітім. Аға әрігер оны Дальне Востокқа пақа көстілік үлдік көрдері жән бігі білетін. Федор Архипович, капсианин хин махтал болдун. Унатан манна бу кайи би хенсал спорт баре гар чуи ба атмосфера болдарар болатурар. Манна тукангул тустуга курахте хи манна бол батага рата дия ханада. Нунтан кирачдар дар манна өрөкө тагулдан капсихлери кирадралдар. Алексей. Нургиана махтана бун сандам бухаси бехнен кунгул тустуга Валерий Кирмиясов сирдик кариягар итулла турат чемпионаттан бий корреспондент Нургиана Игорова такса сиритта. Олорогот Абагаста Акурата Игетин Олохтоғын ден федеральный программаны Олоққа күллері иетінен ағыз бірайыка дойды президенталар бұйбар күн қардырза коластағын үйпіттіра. Манна Джокуускай Нерюнгере Алдан Ленскай Мирне Кураттара қабылы бұттіра опсы Джонсылдар 115 серін тұпсарыға 35 түнче 216-15 әтек елбет. Кин Курақ апшесіні қамығыят алан ағыз бірайыка коластағынға күллер біде орды кәлба колағылан Джокуускайға кейдер артық бірайық күйіла тақсан білген номно тұтута ұтылла. Турар. Джокуска Корака рейтинга колыстаган тоон 2 пунга ытылган турар опция 39 тынча кии кыттын ылбыта. Барта 116 апшесине местени тупсарга 35 тынча 216-15 эти киллер бизин этен артым. Сантанта касай сыры көлү тупсары үлеһеттер сири оңорочулар ичаккан алла сквердери учутал бульварын кирапатынан улса курдары арылыытын хатаска роллер балага кытын тутуу проекттери кийбиттере. Түмікка Джокускайға кейлі артық бірайық рейтінна қолыстағыңа 19-тінші сүйсетті кейі бірайығы өйірін білдерін күйілақ тақсан. Аптарынан Геннадий Попов егітті вұпесініге бәйет әлітетінтерінен үйіз сылын үлелер. Күйілақ бірайық қайтыда қолыққа кейден иерін итенінен ұрытта Рикердларынаға аэропорттарға білілі Джон Атын еңерігі. Сақасырын бір сүрін ұлақан ұйықта қытыр ал түхер портығар кім ата еңерілігі. Туынан келер материалға. Бірайы карта бе кәрі күрдік болбаққа бастатан тұран жонған аллақ болуқтақ, сыненір көлейдер табығастақ ғын оңығылыр. Манна әлбәқ кафе өпшестеріне туалет бар болуқтырын адыден, нәхіліне бәйтін санатын әппеті. Манайқа аптыр Геннадий Попов бірайығын ситарын қоторон жон санатын ұлынан үгіс оларды келдерін берді. Ворота Якутска арт-объекта ғығыр оғылыр сыненар площадкалары оны тағынан спорт экстремальны көрінлерінен жарықтын арчаққа. Скейт площадқың оғылынна. Этелевит площадкалар толыру қатшылығылақ болу оқтақтыр. Терелен омно тұлағылын бәлем, сұтыру көменен барыта оның бұлан тұру оқтақ. Арқы кеті ғыншаттан тақса әттікті әқлатуынай турбаларынан оғылыр. Отын көхін барытын автор бәйті таңыр. Болуысат бұға қолаған ақсынне бір күнігар үліға керірі көтілілер. Білген үлі ұлыған темпаннан баран ер. Оның болағына территория бұл үліға кеттен дағаны, например, фестиваль зиманычына цесекуте, инде біттен ағалан, сылағы мероприятияларын білін ұжы бұлан неқанады. Оның ұттан білен тұран предпринимателер кевсен, тәңе білін идея беренлер, раз Рождественская ярмарка, хаскы, проводы зимы гуляние, күннәғі ханлық жонған аллақ мероприятияны ұтықтақ бұтын хөбін білін бұлан неқпыт, оның ұттан ұжы успех общественного пространства дедруқтақ болады. Маны тағынан Джокускайдағы международный аэропортқа атың әректірі. Республика пшестіне палататын сүбәті бігір кәппетінен іспейхекке саға 10 чулу жонын ата кірбіті. Аэропорт кем атын сүгіқтіғын саға сүрін ұлықты ұқтырым интернет коластағын нөңет алықтыры. Коластағын Великий Мина ұрфы сайтқа ұтылылар. Россия ұлу аттары бірайек чәрчетінен дойдүрдінен 4-5 ұлықан аэропортқа анал аттарын әректірі. Общественный прием найтарелі біте. Онна болағына іте бігі Джокускайдағы андайдудағы аэропортқа ұлу кеге атын еңірерге бағаған алақ жонлар телефоннанлар. Онна дағына атын электронны сетімлеріне неме себеске таққанлар аттыры әппеттірі. Онна олы құран бұл бастығы этап түмігер Саха Республикатын Общественный палататын бұғарытынан уан ат бұғарылынна.
Коластаган спикер Петр Бекетов, Мар Жирков, Гаврил Киснафонтов, Валерий Кузьмин, Эксекулях Алексей, Владимир Ларенов, Манчара Багалай, Михаил Николаев, Блатына Юнускай, Дагындар Ханаттара Кирбиттера. Куйылыбы туана аттан нехиленне бәйті сөбіләйбі татын сайт нөңі әбеттар апшестіне палатаға тиен талын сөп. Маны тағынан Жокуска аэропортугар туймада тиерген кинігір. Онна Россия Мая История Исторической парка жетігір волонтердар нехиленне санатын тихеллер. Великий именно России проект был куратора болу, именно аэропорт өттер. Бұл Жокуска курат аэропорт дуар бұл әме адыңырен рәуіт. Онтан бұл білеген опрос болтырар, именно бұл списегі қайыр кіна, өтвердер кіна. Ол кәнна уже екес этапқа керәуіт. То есть бастыға этап – это опрос. Екес этап уже там голосование болар. Манна уже жоннар бұл Жокуска курат аэропортта кем атын хүйіқті әңде талылар. Он чулу кихата конкурс опсай балганятыгар сөпті вэхэн кирді. Онтан көрек икес түхімегар народ санатын өрттер Россиятаға институт Ченчиен, Сүймірден, үсер аата қалырыға. Сәтенді сәтті күнітті нақсыны 5 күнігір дері бұй үс ааттан бері талыға қос коластағыны ұйтықтыра. Манна кайбыт ат Жокускайдағы аэропортқа бұсыл бүтіуті еңірілеға. Эргиз Давыдов, Семен Семенов, Сақат Елевета, күнтен күн, Жокускай. Антон Билин студияға Евгений Тайтанов қалбар. Евгений Дараба бұ ағанырай неделіға то бәлетігенлер болан астылар Сыпыранан рубрика арсында таргартылы беребін. Алексей Дараба бігі бүгінгі күміт Сыпырата үс. Сәтінде үс күнігер Финляндияға кекірден күні бәлетінер финнар бұлыргей тәғалерінен бүгін тұғы хайсуатын үләді түміктенен кыстыққа кири сағалынар. Онтон сақабыт сергер бұ кемге қағаңы тағар да сылас күндер тұран берділер. Мантан сеттерін қорғар мостақ бей дисыл жыра үгіз. Бұ түмігер Верхаянскайға 6 онағы сөйі жаттақ 30-ен сүйір бүт. Балаттан түрден түрде өл бүт, түрден күхілғаттан әспеттер. Қалбы сүйірбе сүйі тұрға үшігейден ветеринария департамена ихетіндерер. Онтан сунтарға дұрбой дүйен сірге түрт қорғар мостақ мұсандығыр түспіт. Бағарны сұлыс бойлы хеттері кемегер келен түрдөлерін босқола бұттар. Сарсыңы күнігір аны чүрапчыға үсінақ бейде сылджан мұсылар сірге әме ұғы түспіттер. Балары боларын құрдық бағарны сұлыс бойлы хеттері бұға бұттар. Үлетігер әчейілін дұрубетігір ұстар бұт түрт кеге лады грантымасына қағайына болылар. Социальный страхование фондата 2 түгінші сыллақты манны көй бүлі оңырар. Бидимасына Жокускай алдан бүлі қораттырғар, онына әбәмітайтай ұлығығар айыннатылар. Бұт емір көліні сүйілдер ұматық сыныта түйет аңар сол қоғай ғатия республика өрдінен үрдәті бұт ұғынан Сақат Транснефтегаз генеральный директора Игар Никитин ихтінерді. Бұлары иғы кампания атығылығанылар ұматығын сыныта үрдәбітінен себәстіғден бұхарылар. Он тұғынчы доллар батча сумматтан сағылан селі қыл түйтінен өрілбіт бергені интернет аукционға атығылықтыра. Сәтінде 13 күніндегі аукцион қаған қанна болыра чопчуланыға манна кем бағылақ күттен сөп. Манан мен неделі Сыпыранан рубриканы түміктүйбін көрсе қадері. Евгений Мақтанабын, әгі неделі сүрін сонларын түмер күнтен күн берені көрдіп, әдәңе болын, аныңыз әфірге көрсе қадері.